tenggorokan makin gak enak, batuk garda-garda, ada terasa berat. Apalagi kalau malam, makin parah, jangan panik dulu. Coba deh, rutinin aja minum madu batuk cap lebah merah. Bahan alami kayak propolis dan jahe merah bantu redain batuk, hangatin badan, sekaligus bantu pemulihan saluran pernafasan. Rasanya manis dan gak pahit sama sekali. Jadi cocok buat diminum setiap hari. Buat yang pengen coba madunya juga, udah aku taruh di keranjang kiri bawah. Check out sekarang juga daripada kehabisan.